pini butot media korti atum nili tum nanga chu pha pen chu tong du pot nili tum hin pen nang du ma phan choro lo la pen cardom na par jek lo cardom pini nang tum phan nanga chu phan kop athe ba ba bo ili tum cardiang long non kapre kisung ki boya issue do lo labang so issue bang non long ri long pat pen cheng lo dak metham ham phangalong isi tomon lang no pen cheng lo sida men non isi serious issue abang ke isi burning issue abang non nang klang thu lake than bang atuma phan bainong ki bibe bo thak sin li tu pini nang atuma phan chot pha po August 1 arni 189 ME teachers atung class boycott la kopia pot lo bulo tangte alang litum press meet 25 August arni ni lo laso arni agut kapachini pona teng alang litum phan 25 month salary ipedat alang litum phan you know it's pretty hard to survive 25 months lasi Ilitum quality education puke chipu bomlo quality education one nangji karbiang long pu do nangji karbiang long pu sida mehala quality education ki PG abang pu bang phia tu ma phan le ke bakreng tai non son pini borjan pen ha dai thoran school ke thandam nangji atu pulute daily kai ke si duty bang sincerity cheklem damji pulutang telang itu jang thu ke thai pen cheng lo bhara hala ke thandam ji agut gari bhara kachipon laha gente salary pipe pin pen alang nitu mete ko son selang tum ke dam thek po ke thanam thek po la sinoni si banke la lo je Karbiang lo autonomous council atu la ke si negligence lo education sector putha isi negligence lo alang litum lanon 25th month laso salary about ke chuban si tangat na poke chuban si discuss na ko lage cabinet long podet nang ji alam lo non ili tuma bang kala alang litum non bang ki kisum tang lo non tum ke ni tum ke survive un elo non ke chicha un elo bu masi non bang kala litum ta mane chicha un elo bu masi asiam tong chibilo on 25 August ar nelang tum press meet along ni tum kadong lo bedal thek long lo nang tum media hoy ben pilo tidin ma thek long lo la ben alam tum kidu ki sung alam ame kriburing pen ra theng no people loi wang nang kok ke lo jang che la ya me thang bai nong ke chilong li pot lo alang lu phan appointment letter pilo la de ra pipen 25 months sincerely duty chedam de ra hitalang li tum phan don puan ta bainong pi thek thede ko pi pot lo la chot kalisia prang la LP school la tum phan ta lo ta me LP school bang non resolve lo la cabinet along chingwai kon tang lo son ta taxi la ME school la tum phan bang ke non nili tum ahin pensioning ri dunji bang ke next cabinet alo bang ke alang tum phan approval pivek tha ko sini tum ahin pensioning ri dunji Karbiang Autonomous Council aki hai CM Chuleram Rongkhang lapen ini tum kaching khon education in charge Richard Tok bi aka hai phansirame ja monon phi in future days laso a negligence bang vedet nang ko towards education abang ke lapen isi bang ke jongsi 25 months kuitum langdam lo bolote lake ko anni teachers atum kiduki sungji ahe mari pen chenglok kabe sang ingti pen chenglok men thu ga we pen chenglok dak dolo alang tum ki sung khona keram kirum beser alang tum osumar kaching khona joine lai students na hok that na pu a joine selang tum ko anne che padu pen isia hop dolo je arne sikini tum longji pu samen non ban ke 25 months anang pleng tang lo la sinon puan ta alang tum jong si asyang tong radang lu chipi beson te cabinet along la swalam theta lele helang bon alang li tuma siang tong non ki un elo ni tum ta ho pu hang se ran lo non ban ke je ni tum ta un elo now we can survive without salary pu alang li tum benta non ban ka siang tong cha baklang lo lang si li tum ta ka chini dun mati alang li tum la am pipe de jo la sila so ko thak bang education a hina bang ke chelang gun pami nang ji jong si quality education nang ji blote Piniar di nang limunit keman
nang linut arleng thigiman nang linut doctor punoi engineer punoi ni linut monidman punoi ta majok noita laki ke chengsi ke dake than bangatu lo than bangatu khansi credit bidang nanji alang li tuma joine si pini ili tum image tong bogana the alang li tuma joine si pini ili tum la signature pen chenglo kapre ason sirang me amung sirang menon ke man long lo alang li tum le tum aphan abc nang than the son te pini ar ni tum lahai the la si alang li tum aphan labang so issue bang ke neglect pondri posing li tum hin pen sirang me choring ri pondu alang li tum pini kisung hektik lo alang li tum pen ning duk chipak lang lo je ni li tum aphan ni li tum non kisung lo non ni li tum un elo an lo kasi ako quality education wanji bolo ta alang tu dum khan se la top priorities binang ko je alang ni tum khan la next cabinet along abang ke approval pilek tha pusi ni li tum la WKSA ma te Women Carbon Student Association pen choring ri doni ji